Diese Jungs, die auf der Straße aufgewachsen sind, die kennen kein Mitleid. Genau das ist es, was ich will. Kein Mitleid. Wi warrt dat keen twee Weken utholen. Kloor hool ik dat ut. Wannehr fangt se an? Woso nich Tante P? Wat? Please, bitte. Oh, dat is ja en Ding. Er hat ein nicht gerade kurzes Vorstrafenregister, dein Dries. Was er vorher gemacht hat und woher er kommt, ist mir absolut scheißegal. Ik bün de König vun de Welt! Ik bün de König vun de Welt! Treck di ut, Dries. Woso nich? Ik bün hier. Ik bün hier.